Ẹ káàbọ̀ ẹ̀yin tèmi, ẹ kú kalẹ̀. Ní òní a máa tẹ̀síwájú nípa bí a ṣe lè mọ ẹ̀yà ara ní èdè Yorùbá. Tẹ́lẹ̀ a kọ́ nípa bí a ṣe lè mọ ẹ̀yà ara láti orí títí dé ọrùn. Ní òní a máa tẹ̀síwájú láti ọrùn títí dé bí ikùn. Neck, ọrùn. Shoulder, èjìká. Back, ẹ̀yìn. Chest, àyà. Palm, àtẹ́lẹwọ́. Finger, ìka ọwọ́. Breast, ọyàn tàbí ọmú. Stomach, ikùn. Navel, ìdodo. Ẹ ṣé púpọ̀, èmi ni tiyín tòótọ́, Adébùkọ́lá.